Somewhere bafethu today ngifuna uku-explore nani bafethu ne ngifuna uku-explore nani today nginikhombe iy'ntaba zayemakhaya. You understand? Ayibona njani? Zala emakhaya bafethu ayibona into leyo nginikhombe iy'ntaba zalana kusho ukuthi manje ngikhomba ngishaya ivideo la ngikhomba just intaba zangayide wezinhle ngakhona bafethu yabo esune zisuka eTaxi ngikhomba intaba zala Sterkspruit bafethu smart zinhle bafethu yabo siya-explorani sonke bafethu ayibona leyo nto leyo. So I'm doing this video manje because ngifuna uku-explora nani iy'ntaba zavaza se-Sterkspruit, you see. Wey bafethu I keep on saying this ukuthi uzana emakhaya wami nizobona ubuhle bafethu. Yabona amakhaya wami anobuhle uyisimanga. Ubuhle bulana ke bafethu indawo imvelo la natural imvelo la namapa ngaba khona umoya nje uyisimanga. Imvelo bafethu lana uhle nje natural nje. Yayibona leyo nto. Abaningi abasazi Sterk bafethu, so come to Sterkspruit man. Sikhulu si broad but there's a lot of places that you can go and explore in those needs kuyo yayibona leyo nto. So it's one of the kind. It's one of the kind guys. Namanje ngibhizi transport uzongithatha nje. Ngiyepha ngihlala khona. Bazalapha njengandeni intaba ke bafethu. Lena engapha ukubhlikana ke usebhlikana ngapha. Intaba zakhona sebhlikana apha. Yazo utsho le. Siqala lezo nazize kanje sikhuphuke zithi bafethu. Lana kusebhlikana la. Uba kanje intaba zakhona. Sebhlikana ke apha. Mina ngikhomba zona ekuqaleni kuse-hillside ngikhomba zona ekuqaleni. Ezisebhlikana lezi. Apha kule ndawo lusezikhrosini lapho kuhlanyelwa khona wena. Nami ndimapha ndifuna khona iteksi ukuthi manje ngibuyele. Kusebhlikana nje bafethu. Indaba zalapha aba. Dad, nazi indaba. Yendad. Sebhlikana ke guys la, sebhlikana la. Ya, sebhlikana la. La se-stop sign manje. La kusezikhrosini kusho ukuthi imoto esuka phezulu le e-hillside nemoto esuka ngapha ebhlikana zidlula la. So ingako ngime la because ubani uthole transport mawume la ngime khona. So ingako nami ngime la bafethu ayibona into leyo. So ithatha le journey zize ngiyofika apha ngiyakhona. Qhubeke nginibonisa indawo zala ezinhle bafethu. Because kuhle ngendlela eyisimanga la. Nature nje kuphela, nature nje kuphela. Nature everywhere, nature everywhere. Yayibona into le nature nje la. Ingathi kwenye indawo kanti hayi cha. South Africa but Eastern Cape bafethu. Sterkspruit.